សួស្តីអ្នកគ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរៀនភាសាអង់គ្លេសពី Home English Learning ហើយថ្ងៃនេះយើងមកសិក្សាពីលំហាត់នៅក្នុងមេរៀនដែលយើងរៀនកន្លងមកកាលពីលើកមុនហ្នឹងគឺមេរៀន Past Simple អញ្ចឹងរាល់ពេលដែលយើងរៀនមេរៀនគឺយើងមានលំហាត់ដោយសារតែពេលដែលយើងរៀនមេរៀនហ្នឹងគឺយើងអាចនឹងមិនទាន់យល់ពីខ្លឹមសារមេរៀនច្បាស់អញ្ចឹងមកដល់មេរៀនលំហាត់នេះគឺអ្នកទាំងគ្នាអាចយល់ច្បាស់ជាងមុនហើយអញ្ចឹងយើងរៀនទ្រឹស្ដីបដាហើយយើងមានការអនុវត្តលំហាត់បដាដើម្បីយើងយល់ច្បាស់អូខេអញ្ចឹងដើម្បីយើងដឹងថាតើតាលំហាត់នឹងមានលក្ខណៈយ៉ាងម៉េចហើយយើងគួរដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងយើងទៅមើលលំហាត់ទាំងអស់គ្នាអូខេអញ្ចឹងពេលដែលអ្នកនរគ្នាឃើញតម្រងលំហាត់បែបនេះដែលសារនេះគឺជាតម្រងលំហាត់ទី1វាអាចងាយស្រួលមួយចំនួនអញ្ចឹងតបងឡើយអ្វីដែលគួរធ្វើទៅបីជាទៅដល់ខ្សែលំហាត់ណាមួយក៏ដោយចំណុចទី1គឺយើងត្រូវមើល instruction របស់គេអញ្ចឹង instruction ហ្នឹងគឺមានន័យថាពាក្យណែនាំនៅក្នុងលំហាត់ហ្នឹងគឺគេចង់ឲ្យយើងធ្វើអីអូខេហើយចំណុចទី2គឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងឧទាហរណ៍របស់លំហាត់ហ្នឹងដែលគេដាក់ឲ្យយើងដើម្បីយើងនឹងថាវាគឺជាគំរូមួយចំនួនដើម្បីយើងដល់ខ្សែលំហាត់ហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងនេះគឺជាតម្រងលំហាត់ទី1ដល់ឡែកខ្ញុំមិនតន់ទៅដោះស្រាយលំហាត់ព្រៀមទេប៉ុន្តែចង់រំលឹកមេរៀនឲ្យអ្នកនរគ្នាបានចូលបន្តិចអំពីតម្រង past simple អូខេអញ្ចឹងនេះគឺជាខ្លឹមសារមេរៀនខ្លីៗយកមកសង្ខេបដើម្បីអ្នកនរគ្នាបានមើលដើម្បីជាគំនិតហើយនឹងជាការរំលឹកមួយចំនួនពាក់ព័ន្ធជាមួយមេរៀនដែលយើងរៀនកាលពីមេរៀនមុនអូខេអញ្ចឹងទីនេះគឺមាន4តម្រងដើម្បីឲ្យអ្នកនរគ្នាស្គាល់តម្រងទី1គឺ positive form ឬក៏តម្រងស្របអញ្ចឹងតម្រងស្របតម្រងឡាយគឺយើងមាន subject យើងបកថាប្រធានហើយតមកយើងបកជាមួយនឹង verb ed ឬក៏ verb second column មានន័យថាបកជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទតែត្រូវបន្ថែម ed ឬក៏កិរិយាសព្ទនៅក្នុងខ្ទង់ទី2បើសិនជាយើងនិយាយថាក្នុងខ្ទង់ទី2ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ irregular verb អូខេតិចទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាអូខេចំពោះ negative forms តម្រងបដិសេធគឺយើងមាន subject ដំបូងដែរបន្ទាប់មកយើងប្រើ did not មកជួយអូខេបន្ទាប់មកយើងប្រើជាមួយកិរិយាសព្ទកិរិយាសព្ទកន្លែងនេះមិនមែនជា second form ទៀតទេ sorry មិនមែនជា second column ទៀតទេគឺវាជាតម្រងដំបងទី1ឬក៏តម្រងធម្មតារបស់វាអូខេតម្រងទី3យើងមាន question form តម្រងសំណួរអញ្ចឹងតម្រងសំណួរយើងយក did មកដាក់នៅក្នុងបុកអូខេបន្តមកយើងមាន subject របស់យើងហើយយើងមាន verb best form យើងនៅតែប្រើ best form ដដែលនៅក្នុងតម្រង question នេះតម្រងចុងក្រោយគឺ WA question form មានន័យថាយើងយក WA word មកប្រើជាសំណួរអញ្ចឹង WA word របស់យើងគឺយើងដាក់ទី1បន្ទាប់មកយើងមាន did បន្ទាប់មកយើងមាន subject របស់យើងហើយចុងក្រោយគឺ verb best form ដែរអូខេនឹងគឺជាតម្រងនៅក្នុង past simple អូខេអ្នកនរគ្នាឆ្ងល់មិញverb second column នឹងយ៉ាងម៉េចអូខេអញ្ចឹងនៅទីនេះតម្រងនឹងគឺយើងហៅវាថាជា irregular verb មានថាគេសាប់ដែរប្រែប្រួលមិនទៀងទាត់វាមានតម្រងរបស់វាអញ្ចឹងអានេះគឺជា column 1 column ដំបូងនឹងយើងហៅវាថាជា best form best form verb នឹងគឺជាគេសាប់តម្រងធម្មតាដោយមិនមានបន្ថែមអ្វីទេដល់ឡែកតម្រងទី2នេះយើងហៅវាថា simple past ឬក៏ second column verb គេសាប់ទី2ដែលយើងត្រូវប្រើនៅក្នុង median past simple របស់យើងគឺយើងមានពួកតោះហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងចောင်းអ្នកគ្នាបន្តទៅមើលលក្ខណៈមួយចំនួនជាមួយនឹងគេសាប់ដែលសារតើវាមានលក្ខណៈប្លែកវាប្លែកថាវាប្លែក copy a base form of the origin arise យើងប្រើនៅក្នុងតម្រងខ្ទង់ទី2នេះគឺទៅជា arose អូខេអវិមានច្រើនទៀតយើងមាន beat អូខេ beat នៅ beat ដែរ become became begin began band band អូខេ something like that វិមានច្រើនតទៀតអូខេអូខេអញ្ចឹងយើងត្រឡប់មកមើលលំហាត់របស់យើងវិញអញ្ចឹងលំហាត់នេះយើងត្រូវមើល instruction របស់គេតបអញ្ច
Chúng instruction bảo cái gì thá complete the sentences using the following verbs in the correct form. Mình đi thá kia ở dưới một bên bây giờ. Ok, đợi bà kia xăm này khẳng cảm đi. Đi khẳng kia xăm này khẳng bảo đi. Thôi đã viết trâm tới tam tùm rộng. Tùm rộng nó cứ tùm rộng phát xin phòng này. Nhưng chắc như mơ tự hò. Ok, number one, Mozart wrote more than 600 pieces of music. Ok, cái lại ní tại sao viết chia tùm rộng sọp. Ok, positive form. Nhưng chẳng kê sắp này kê dô mà đã đi cứ kê sắp nó cứ right thì. Vẫn tay bây giờ dô mà đã cứ dô mà bài viết thì chia kê sắp tùng tí bí được coi thầm bà thầm đi. Tại sao thầy kê sắp right nó cứ chia tầm đúng irregular verb. Nhưng chẳng nhớ tầm chèn viết thì chia wrote. Ok. Dô mơ đồ tí bí. Ok. Ok, nhưng chẳng nhớ tầm lo mà mơ làm hạt bao giờ vậy. Chẳng làm hạt đi. Chúng ta mở instruction bảo kê tập bộ. Chúng instruction bảo kê dạy thá complete the sentences using the following verbs in the correct form. Mình đi thá kê ở dưới một bên bây giờ. Ok, đợi bà kê xăm này khẳng cảm đi. Đi khẳng kê xăm này khẳng bảo đi. Thôi đã viết trâm tới tam tùm rộng. Tùm rộng nó cứ tùm rộng phát xin phòng này. Nhưng chắc như mơ tự hò. Ok, number one, Mozart wrote more than 600 pieces of music. Ok, cái lại ní tại sao về chia tầm lượng sọp. Ok, positive form. Nhưng chẳng kê sắp này kê dô mà đã đi cứ kê sắp nó cứ right thì. Vẫn tay về dương dô mà đã cứ dương bộ bài viết thì chia kê sắp tông tí bí được coi thầm bật thầm y đi. Tại sao thầy kê sắp right nó cứ chia tầm lượng irregular verb. Nhưng chẳng nhớ tầm chèn viết thì chia wrote. Ok. Dương mơ đồ tí bí. Ok, how did you learn to drive? Ok, xong đó cái số ta ta nè ai riêng bạc bò nâng nhạc mạch. Ok, chúng nói cứ my father chẳng tới mì, mì thà phụ bọc nhầm chẳng tới nhầm. Chẳng lại nâng cứ dân cô đã kể sạp mùi. Chẳng bạc bò cứ dân riêng. Chẳng riêng bà con chỉ mình đẹp bằng riêng này. Chẳng dân mới kể sạp lại xong những cái cứ teach nè. Chẳng cả quay này thầm tới cứ my father. Cái lại nâng cứ dân thật đã kể sắp teach, bằng tay teach nâng cứ chia verb tông tì mùi tì. Chẳng bây dân dân mà ta sẽ dân thầm một bài viết là chia tông tì bì. Chẳng teach là sao bây chia irregular verb. Chẳng teach là chia touch. Ok. Chẳng tì chia my father touch me. Ok, nâng cứ chia chăm lời. Ok. Number 3. We couldn't afford to keep our car. Mì thai dân mình miễn sử mặt phiếp. Rất xa lại bỏ dưỡng mà tế. So we nhận thức in. Ok, chẳng bà xâm vào mà ai tốt lan bán miền tái. Miền tái lụa. Ok, chẳng lụa dưỡng miền kia sạp mối xe. Xe nâng cứ chia verb by form tế. Chẳng đạp bê dưỡng nhỏ mà đã này lại ní cứ kia sạp tí bí. Rồi bỏ xa cứ sold. Ok, mì tha bán lụa. Ok. Number 4, dealt down the stairs this morning and he's like, okay, downstairs, thật là đã, okay. Chẳng như mình kể sao mới cứ for. For nó cứ kê giả sắp tùm rộn tí mùi, chẳng dương phở về tới chìa cái tùm tí bí cứ fair. Okay, fair cứ dương đã vía cho máu, fair down, mình thả bàn thật okay. And a dẫn tới dương thật lạc bị chữ đó hỏi chơi bỏ có và có chữ chữ. Ok, chữ mình hurt. Ok, chân hurt. Kìa sắp hurt nâng cứ mình lại nạp vì sao cứ tôn tí bì bỏ dưới vía nơi ta sẽ thật này. Thì chữ hurt thật này. Chân mình thả mắt. Ok, đều nâng bàn fell downstairs. Mình thả thật lạc lời chữ đó. This morning, cà bì bạc mắn. And hurt is like hỏi chơi bỏ có chữ. Ok. Number 5, chose the ball to Sue. Mình thả chose anh dân tới ball nóng tới cạnh Sue. Ok. Mình chẳng bật gọt chìa kì. Bật gọt chìa throw. Throw nóng phải thả bỏ. Rồi gọt gọt bè. Phần tay throw nóng kì chìa kì sắp tờ bổng tì. Chẳng chênh viết được chìa kì sắp tông tì bì. Viết được chìa throw. Mình thả bàn bỏ. Rồi gọt bàn cái bài bà tới tờ Sue. Ok. And then who when you take it? Okay, chẳng bao giờ anh tới và có chim nè chặt.
chẳng chạp cứ khóc vấn tay khán nó cứ tôn tim mùi này chẳng chê với là chia khóc sorry ok ok number 6 Kate I lost some money yesterday ok nhưng mới cái này mới tới bạc quan mà money cứ dùng nhà này mùi cứ spend spend mấy ta chậm này lôi chậm này thả bị cả ok spend cứ chia kê sắp tông thi mùi và bái mấy ta chia cái tông thi phí cứ đồ à sọ đi nấy ta chia sọ thì chẳng để chia spend kê spend lost some money yesterday mình thả kê nắng bán chậm này lôi chia chân gặp nhìn xa mạch ok chẳng có chậm này lỡ ấy ok si dẫn tới stress stress nâng bài thả rộp rồi có chốt xung lý ấm đẹp một chẳng ok có tình mẹ nè ok nhưng mà ok đã hiểu chẳng như miền bài ok có tình chẳng bài nâng cứ chia kê sang công ty mùi và bài viết chia công ty phí cứ bọt ok she bought a dress vì ta có nâng bàn tình rô mùi which cost ok nhưng là sao mùi chẳng khỏi đi đại vì mình đồng lại đã tới mùi rồi đó là nó chẳng cost cost nâng cứ nơi tài đại đôi hờ đại chẳng viên nơi tài đại xa tùm rộng tài đại tôi bày về chia tông tí bì cả đó ok chẳng lùm hạt nâng cứ dương thơ ai miền bằng năng ấy ở ngoài đời nào kia cua trong chấm cứ tìm mùi cứ tùm rộng vào bìa tùm rộng sổ tầng ổn ý cứ chăm bài thời tài bộ bài kì giả sắp hồi cao bộ bài nâng dương thử score tài tài kì sắp na chia irregular mùi na chia regular bà sân chia regular cứ như bộ ý đi phần tay bờ sân bia chia bộ phụ irregular đôi phụ ổn ý chẳng dương thơ bộ bài hồi là bộ bài đôi dương bàn mơ cái review mà nâng cứ thấy chăm ý ạ chẳng xa thương lòng hành tích làm bài dương chăm bộ phụ kia sao tỏ nè ok mà đó cầm rù lòng hành tp ok the second sample chẳng cầm rù lòng hành tp đi cứ cái yên thôi mà chia sân đồ chẳng những thời mới instruction kê cái data complete the sentences so mong bình bây giờ càng cảm put the verb into correct form positive or negative cái yên đã kê xăm nó ngay trời tam tùm rộng đòi vì chia tùm rộng sở rồi có tùm rộng bà đại xa chẳng cái này đi giờ mơ tới admin nọ tí ok bằng tay chẳng những thời dồn bị ạ tình này bây giờ mùi mùi sân nằm bây giờ đã trời ủa đó cái này đi chia it was warmed we cock right so ok took off my coat ok cái này nó cứ bắn với ai ok so I took off my coat mi ta khi nhom bắn đỏ ai cái bọc nhom chân chẳng kêu đó cái này mùi đã sai kê sắm take bàn tay dương mơ tầm rộng ví dụ này cứ chia tầm rộng sọp chẳng tầm rộng sọp cứ dương vào bài kê sắp thấy nên thì chia tông tí pì tới chia thuộc ok TP, the film wasn't very good. Yeah, cái thà xài phim dụng nâng cư ở lò thế. Ok, chẳng I eat much. Ok, hỏi như mình kê sắp enjoy. Enjoy nó phải thà chơi chật. Chẳng mà xanh ở lò thế có chơi chật đại mẹ này. Chẳng mà ở chơi chật, cái này nâng cư tiên với thầy chia tầm rốn bà đề xài. Chẳng tầm rốn bà đề xài như vậy mấy cư bờ đít nọ. Rồi có như bờ đít đánh cơ bản. Hay bắt đầu bình đăng cư kê sạp bởi dương tông tìm mùi tà đại ớt bảo bài thế nè nọc nế enjoy cư nơi tà đại chắc chậm lại dương bàn thì chia I didn't enjoy it much vì đã khi nhóm mình chơi chật bìa khả năng tế ok number 3 I knew Sarah was busy ok I knew Sarah was busy khi nhóm đăng thả Sarah nâng cư bất chì là bố so I disturbed chứ mình disturb, disturb mà ta rộng khăn hờ, còn anh chân đại sao có là bồn đại sao có là bồn chân và còn chia mình chân rộng khăn thì mà chân lại đang chạy về để chia negative so I điểm đánh đôi khăn lời đáy disturb ok chân này cái chia chẳng nói đại sao tại sao ra nâng còn là một anh chẳng nhằm trong rộng khăn có thể ok number 4 we were very tired ok ví dụ này dân phai tha của dân cư bất chia bà nơi hot mệt tên nơi hot khăn very tired so we the party early chẳng dân anh chẳng tới
Ok, thì chụp đĩa nó hiện muốn kể dẫn tại ở lý muốn như mấy cái sắp leaves lý nó ra thật chẳng. Ok, chẳng mi thật đại sao bởi dân hóa nó mà dân chẳng. Chẳng mà sao mà dân chẳng. Ok, dụng đi cứ dân ta sẽ chia a positive form thông đạt. Chẳng leave, thầy chê mới được chia second. Tùm rộng tí pi được gọi thầy thay mi đi. Vẫn tay anh đi cứ kể sắp đi cứ mi chia phục vụ irregular. Chẳng nhìn đã say với tầm lòng tí bí cứ last. Ok, so we left the party early. Chẳng bàn chìa của dưới nước bàn trả chạy vì thì chụp liền nâng môn màu. Thì có chạy màu môn kề. Ok. Number 5. It was hard carrying the bags. With mini thai viên bất chìa bộ bà nâng ca dùa cà bộ tỏa nâng. Ok. Đầy. Đầy nâng cứ xâm nạ lưu cà bộ tỏa nâng. Ok, really heavy. Ok. Theo vì nó cứ thuần chẳng mình đi tháp bộ việc cứ bật chế thuần và tay mà kể sắp bì bì nó cứ mê đến bỏ dưỡng bỏ bài thì chưa was and cover bì nó bỏ bài vì tình bìa thì chưa was and cover vần tay dưỡng mới sắp chế bỏ dưỡng sẵn sắp chế bỏ dưỡng cứ đầy chẳng đầy nó cứ dưỡng phở cho mỗi nắng. Ok, vờ nó cứ đa sang trẻ cái bỏ bài vì thì chưa bì. Ok, was nâng cư bờ cho mùi nâng ai, he, she, it, chậm lại were. Ok, were ní cư dương bờ cho mùi nâng dù vì đây. Làm bây bà chạy tha vì chia bộ phù hợp đại mình chạy. Đây có nhảy clay tha, chia tầm rộng plural. Ok, number 6. The bed was very uncomfortable. Ok, nhảy tới cái tha kre nâng cư vì bà chia ọt sân đọc, ọt miền phá sạc ở phía, đây có ọt sọc sửa khăn khuôn. Ok, uncomfortable. Ok, I, well. Nhóm dân tới. Sửa. Ok, you mean sleep. Ok, chẳng dân mở mà xanh bảo viên mình sắp sửa tới cái có mình sửa lại. Chẳng là cái mình sửa lên dân chạy mê tới chia tầm rộng negative. Negative của dân phở đi đến. Hãy nâng sleep bỏ dân tới đây. Hãy chạy mê tới. Để xa vì chia tầm rộng xâm đồ. Ok. Number 7. This boy was an expensive. Cái thà này là cả đại năng cứ ở thay thế. Okay. It much. Về nhận tới. Chẳng. Và này cái đại thà cost. Chẳng lại. Nhưng bà xâm vi ở thay thế chẳng lại có mình chờ đại. Nhưng dương phở. Didn't cost. Ok. Cứ vi ở chẳng lại. Chẳng lại chẳng thế. Chẳng làm hát đi cứ dân phơ hội ọt mùi tiền này. Ok. Ở bên này cô chẳng làm nè đọc nha. Cả lại đi cứ thật score bì. À ta này bỏ bây giờ nâng sân. Bây giờ khác đám từ bố ní cứ vì ai chùi dân tiên. Thật ta bây giờ bật tọp lại dân cô đã ní. Ta vì cô ta chia tầm rộng sở với cô tầm rộng bản thân. Chẳng thể dù bì bây giờ khác một sân. Hồi bây giờ mùi tiết cứ tầm rộng negative ní. Negative nâng cư kê sắp ở bài tê. Hay dân phở did done có bán được có did not có bán. Đã được không một. Ok. Chắc làm hát ní cư miên bản án. Một đó làm hát mươi ní bình. Ok. Làm hát mươi ní cư. Ok. Nơi tại dân đạp chia tầm rộng passive port ra. Chắc đi tha mình. Ok. Complete the newspaper story about a fire. Ok, ở dưới bóng bánh, tôi sẽ làm ở đây. Sorry, bóng bánh, cả sát mùi rương, nó có rương rãi, nó có sát đi. Ở bì, a kịp hay, a fire. Put the passing point form of the verb. Cái ở dưới xong đặt tùm rộng passing point nâng. Nơi có nông chung bố kia sát đó nè. Ok, chân cái này ní, dưới mình chăm bài tới cover dù là tên này bì bì dụ tỏa thế. Bạn ta dưới xong khánh cứ đo tới lời kia sát nè. Ok. Là dân start đó kìa. Ok, chẳng tìm mối cứ dân thử thở mở sắp chết đại đó kìa. Dân mở sắp chết ok. Tập bốn cứ two people die in a fire in Alice Street. Ok, chẳng dân mở kê sắp die. Die này cứ kê sắp nâng cứ bởi chọc đại y sắp. Chẳng phải dân một bài. Thì chia tầm rốn thì thay tất đi ở việc thì. Tam dùng này mê điên dư điên cơ lâu màu. Chẳng kia sắp tới lại nè, đại bởi chọc đại ý, cứ bố cho một nước đi. Ok. Chắc như bàn mối. Ok, nhưng mà ví dụ một tiết đấy, bí. Ok, Herbert and Molly Painter. Ok, bí.
B nâng thơ vào bài nào đọc nghĩa vì ai thì chiều was recover bên tay nhưng mà sắp chiếc bài dưỡng sẵn sắp chiếc bài dưỡng đầy chẳng đôi nông hạt cầm rú mà nâng cư dưỡng chèn viết thì chiều vừa tại sái tại sao sắp chiếc nâng cư chia tầm rộn plural. Ok, and then a couple in their senses the fire start. Ok, kia sắp start start kia sắp thông đá mà mẹn chìa irregular thế. In chẳng phê là sẽ cứ thở bộ cho mình ý đi. Ok, the fire started. Ok, at 3:20 a.m. and I were Mr. Aziz. Ok, C. C cái lại này cứ chén để chia tầm rộng tí bí. C để chia sò. Ok, chia bộ bộ irregular vỡ. The flames and cold. Call này cứ dừng bờ cho mỗi nâng ED thông đà. Tại sao viên mà mang chia bộ bộ irregular thế? Okay. Call fire neighbors but the heat. Ok, too great. Mình thả khăn bị. Ta dừng mà heat. Heat hay nâng B. Nhưng mà sạp chích hay nâng bờ bỏ bìa. Heat nâng cứ xâm lại từ lời cầm đáy. Chân cầm đáy nâng cứ dừng bờ cho mỗi nâng was. Ok, too great. Okay, the side which is uncount or name tại ở miền rục riêng chẳng vì ở miền trùm nôn bảo vệ thế cứ dùng bờ cho mùa năng kia sắp bị thầm này. Sorry, bờ cho mùa năng boss. Okay, the fire bridget. Okay, cái lại này cứ arrive. Arrive này cứ kia sắp thầm này. Vì vừa chọc là y, anh chẳng dùng thời time đi ở việc. Plus đi tới, thì chỉ arrive. Bạn dùng bỏ tha bạn vào đó. Okay, in 5 minutes, 20 firefighters. Okay, fight. Fight lại này cái chi irregular. Chẳng fight kể sắp tông thì quy bảo fight cứ fought. Okay, sorry. Fought. Mì tha bàn bây giờ bà chàng đi có từ bà lột này. Fought the fire and finally bring. Okay, bring nâng cứ bà bộ irregular này. Chẳng bình thì chỉ abroad. Okay. Broad it under control. Okay. Two firefighter enter. Enter cái kia sao tầm đá đấy. In the time ED area. Okay. Enter the building. And then but find couple deaths. Okay, find nâng cư bộ bộ irregular này. Chẳng chênh về địa chí found. Okay, bạn đọc khởi. Xa xa bị bệnh này anh chẳng thấy. Okay, chẳng ạ tầng ảnh ní cư áp chẳng bắt đầy cover bị ảnh tầng ảnh bó nằm ảnh tầng ảnh tí. Xâm khăn cư dương thầy score kê sạp nâng. Thật ta vì chí bộ bộ irregular. Rồi có bộ irregular. Ảnh ní cư tìm tiền ạc nê thầy score. Cái này thôi làm hạt chở nè đọc này ai thôi bàn đôi ở vậy đây cần thôi chẳng cứ chương cái lại mới thì dương cho làm việc bàn. Ok, chẳng anh đi cứ miên bàn đi à là dương từ làm hạt mới tiết là sao vì sử điện kia thì ok áp sơ bỏ bà ai chở nè xâm khăn score tầm rộng bảo viên anh kê xa bảo viên. Ok, làm hạt chân rồi complete the conversation cái ai dương sơ bằng phân cái xa lần này đi. Okay, put the past simple, negative, and question. Cái này kia kia chọn là dẫn tiên tầm rộng, viết thì chia tầm rộng, bạn đã sai được có tầm rộng xung đua. Okay, chẳng như mà tìm mua dẫn đạo bán, dẫn thầy score subject bỏ viết hay năng kia xa bỏ viết. Đại sai viết chia tầm rộng, negative, and question, chẳng dựa ở thầy trong bạch, plug đồ kia xa tạm tầm rộng bỏ viết thế, đạo viết thông đã. Tại xâm khăn, tầm rộng bạn đã sai năng tầm rộng xung đua. Okay, chẳng như mà cái lại này, ví dụ này cứ dùng nhìn you have okay, a night weekend in Paris hoặc dùng nhìn question mark, chẳng ví dụ này chưa xâm nua. Chẳng ta rung muốn bao dương, ví dụ xâm nua thì mua cái gì đã đi. Okay, và tao mà dùng nhìn subject, đòi subject bao dương này thì cứ you. Chẳng did you. Okay, sao bao dương thầm ta, have. Okay, chẳng như bạn mùi. Did you have a night weekend in Paris? Yes, thanks. It was good. We looked around and then we saw a show.
CSO. Okay, chẳng như miền, okay, bây giờ đại thờ bởi we not try to do too much. Okay, tại sao mình not chẳng vì chia tầm rộng negative. Negative như đã sắp chênh mó, tầm bốn. Okay, and then dùng bố cho mình là did done, rồi có did not. Okay, anh đăng kia xong bởi dân thơm rồi. Chẳng, we didn't try to do too much. Okay, nên cái gì trong lời. Okay, bây giờ này cứ question mark, chẳng xâm nổi đi lại. Okay, what side? Okay, anh đi cứ chia tầm rộng WA question. Chẳng nhận viên WA word, nó là subject. What side? Okay. Chẳng nhận thầy đảm tóc cứ đập tóc viên WA question, dân miền did. And then dân miền subject bởi dân you. Hãy đăng vào bởi dân see. Okay. What side did you see? Okay. We had a look around the law. Okay. And then we have I not hay năng no. No. Chẳng như miền not. Not nên cái gì tầm rộng question. I'm sorry. Tầm rộng negative. Tầm rộng bạn đã sai. Anh chẳng như thử là sao chỉ chưa dân tầm rộng. I. Hơi dân bờ didn't. Hơi năng no. Okay. Anh chẳng như bạn. Chúng loại mới tiền. Okay. Chẳng I didn't know there was so much in there. And what so? Okay, question mới tiền. Okay, cái này cứ chạy về để chia question chẳng dường miền đọc dụ ấy bớt sẽ bói cái mình bớt chẳng tỏ mọi cái dường bớt đi hay là sắp chỉ bao giờ. And then, okay, sao bao giờ cái này? Did you go? Okay. A music hall, I forget the name. Okay, you mean not mới tiền đây. Chẳng về chia tầm đồ question. Tầm độ negative. Chẳng subject I didn't like. Okay. Oh dear, and Sarah's enjoy it. Oh, question mới tiệt. Chẳng cái lại này cứ ở bên W A question đấy. Mình thấy mình chung mua Sarah xin chẳng cái lại này cứ yên đã đi vào tầm độ. And did. Okay, chung mua tại đây say capital letter đây này. Sarah's kia sao bao giờ enjoy lại tận đại. Okay, nên cái gì chấm lại. Okay, and then no, not at all, but we enjoyed the weekend. Sarah did say did some shopping too, but okay, you mean I not one. Okay, chân tầm rộng negative tận đại. I didn't want. Okay. Nên cái chia tầm đúng. Okay. Negative. Okay. Chẳng ai. Nằm hạt cứ miền bà ní. Ở miền này thờ bởi vô chẳng đấy. Đại sao việc sử dụng nằm hạt cáp y tầm bộ chẳng đại. Xâm khăn tại score tầm đúng mà hồi vì tại ta question nhầm mắt ai nâng tầm đúng negative của nhầm mắt. Okay. Chẳng nằm hạt miền bà ní. Ở cô đẹp đọc nha, đại bàn tu sản áo video này hãy xin cảm thấy đọc nha nâng bàn dù cho bà ông bì mê điên phát sinh phố đại dương riêng cao viên lực môn. Trong phố này đại tỏ bàn ở toàn bàn tu sản áo video mê điên bỏ dương môn thế ai cho tâm mơ mê điên đại dương riêng cao viên lực môn hãy khi nhầm đặt link đầm nó là kháng cao này. Hãy có cô đẹp đọc nha đại bàn chui control là video mê điên môn này hãy xin cảm thấy đọc nha. Bạn chui trả đầm lại video này tất cả nè tặng lại nha đại chẳng liên video hay quạt chẳng áp dụng hoạt chẳng nế bí sáng lấy tặng càng dạy nâng cao sạp của con ở càng ảm xa. Hồi xâm rạp ngày ní cư miếng bình nắng, ô con chẳng đã đọc nế, dừng chúc nế cho mọi video lời cơ hội.